Weh, mantap, cuy. Lau, lau, lau. Ya. Aduh, sedekah, sedekah. Yaŵa. Kalah lagi, bos. Tenga khöda, bos. Ana iso bakha Lowalangi. Ayo, salawati mana ya? Pesonamu kasih. Jadwal seleksi CPNS dan PPPK tahun 2021. Pengumuman seleksi. Big win! Seleksi 7 Juli sampai 30 Juni. Masa sanggar. Pelaksanaan SKD CPNS.